kay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nakit-kita yo ka diti toothbrush ko, tatang. Apay, sa di naman ang tipapanam syuneng. Ha? Kasanoan na amuan nyo arumwarak, tatang? Una, sa kalag toothbrush mate no adda tipapanam. Iso nga oray saan mo nga ibaga, amuklatan nga adda tilakad mo. Ah? Ay? Ha! Observant kayo matlaunay, tatang. Ay nawaw, di ka pa ila mapasagida anak ko. Iso amasapol, amapilpilit ni Jojo, ta sursurutin na no anya tar aramidam. Nasaysayatan ti kastoy, tatang. Once a week lang ti pa nag-toothbrush. At least, makatipid tayo pa iti toothpaste. Unay ka anak ko. Panagtipid mo ti bagbagam dita. Kasano lang ay, no agawit ti asawa. Siya pa'y malpasan ti kontrata da ija ilay intun sumaruno abulan. Kas na ko nakitayan, tatang. Nasaysayatan ti kastoy. Makatipid tayo pa eh. Ti ibagam kit day, masadot ka laeng. Panagtipid mo't alaw-lawatem ni tasyuneng. Good morning, Marilani. Ay nawaw! Si kamagaya may marisyuning. Anat gatangam ngay. Kaya't ko lang ati makiinistoryakan ka, Mare. May papanitian niya. Aguray ka man, Mare. Nan ano tarupam? Kas laki mamatis, mat. Sa kagatawa. Naglalaok siguro man ang ti beauty products nga inosar mo, anya, Mare. Ket si kangay met. Sa kalagtot brush na rumwar ka. Katwan atap no tipid. Anya kumangay ti bibiyang mo no may papan iti pa nag-toothbrush ko. Unay met daytan. Once a week sa ti panag-toothbrush mo. Manula ang mati toothbrush kan toothpaste. No siyaklaan ngamin, saan mat makita dagiti tattao tingipan ko? Si Kangay, may lamang mo nga raw, takim mamatis araw pa, Marilanay. Ay nauston. Di ka unay agsasao, tama nga numaulawa. Gapo iti sangaw mo. Sapay nagadayo ti ospital. Anay ko? Ay na si ka lang aruden, ti mo na anak huyaw kanya. Si kapay lang ti daganas naman nga kasta. Pungutog ka man. Anay ko ti buko, ipatalag. Anay, masaksakitanag. Ay, anyat mapaspasamak dito, oy, lanay, suneng. Ay, di kay makibiyang, no di yung kayat ti mayraman, tatadante. Ay, saan kayo kadi amabain kadagiti rumabla sa tataw? Ay, ni suneng, ati pang ibagaan nyo iti dayta. Isutin mo na nangayo kanya. Tiyak mo na nalabdan ti bagi. Ay, nawaw. Anya ti kunam kanyak itay. Ang mga numaulaw ka, gapo iti sangaw ko. Agin sisingpet ka man ako nakon. Ket, si kamati mo na. Ti ko na mitay. Ket kas lakamatis ti rupak. Ay, simple lang, tinagapan niya, kastan. Mas dawak namin iti dayta syuning at tatadante. Imay lang dito tersena, tapno iskandalo. Siyak pa itidakas ita? Amom laning. Saan ka akabilan no amom lang at palantang niwat mo? Ay, agtal na kaya na. Ay, agawit kan syuning. Kasi kama lani, ornusan, dagitalakom anaiwara. Ay, apaw. Hadan panunot yaw. Hanggang kastaki din tararamidin yaw. Ay, nawaw. Ay nawaw, apay kasta tilangam anagawid syuneng anak ko. No saan lang ay may nitatadante dya eh. Napuoran ang dya ang Marilan eh. Anya ba na iti nagapaan nyo iti kumare? Kung kumpurmi ti lawlaw at ang dya ababae tatang. Ada ayamat maulaw iti sang awlaang.
Awan pa'y naulaw ang kaabay ko. Dahitan ti bagbakin kasyo na yung anak ka. Padasam ti agsarbeng, tapno makitam dagitang ipin mo. May sa kayo mat, tatang. Di kay makaaw-awat mat. Saan ka di akanayon yung nga ibilin idi ubing kami pa'y asursurwon mi ti agtipid? Ay nawaw, amaw kasan apod no akayat mo ti agtipid yun yung anak ko. Ti ibagam ki de, sadot ka, iso ano saan ka arumwar, saan ka mutin nga agtot bras. Agtot bras ka, Jojo apaw. Abay ko ma, kat Sabado matita, Lolo. Ay nawaw, Nalipatan yung samat, Lolo. uray Sabado, agtot bras ka latta kumaapok. Nimbag ka na ata, Monday to Friday, ti pa nagtutbrush ko. Ninalangay, maminsan lang iti makalawas, Lolo. Anya, ang mamabahok, saan anasaya at atuladem ni nanang mo? Anya man ang tibag bagayo di ta ubing tatang. Ay nawaw. Di nangarog kayo tagtutbras. Di mo pilitan, tatang. No di na kayat, di baybay anyo latta. Sana bale, tawan mo't papanan na. Anya, Mabalin ka di ada kayo pa'y laang ti mapan gumatang iti tersena ni Lani, tatang. si kalatan tapno ammom no anya tigatagam anak. Ay, nasakit pa'y laang tinakam ko kunkwana, tatang. Nasakit pa'y laang tinakam ko, iti naibaga na iti napalabas. Amangan kit dinuan niya ti maaramid ko kunkwana, ijay. Ay nawaw, apay nga main asakitem ti inbagana. Pudno ma anak ko, agtutbras ka mangamin No kasta nga rod, anusan tayo ti agsida iti nateng, tatang. Nating mangan. Ay na, di kan agreklamo, Jojo, anak ko. Tinapatag, at dasidaan tayo. Mudto yung ti maigatang, tas siya kung ti mapan. Nakaluto akong tatang. Kahit, kastamo sunay, Ay nawaw, anya kumapay nga tatang. sumangpit ta sa awa madamdama. Agdigos kan agtutbras ka kumamot anak. Nalpasan, tatang. Nalpasan, idi kalman. Anya, Maturog ak labiit. Sana balita nakaluto ak matan iti pangrabian tayo. Ringan naktulatan sumangpet ti asawak, tatang. ay, unay kan anak ko. Ay, apay nga min a big deal ay aday tabanag kada kayo, tatang. Imbis amaragsakan kayo, ta makatipid tayo. Saan mo taagungat kayo pa ikit di? Ay, miss you, Gardo. Hindi ka man unay umasidag kanyak, Suning. Ay, nawaw. Saan na kadya kailiw ay alakay? Ha? Umasidag ka man kit di kanyak, Gardo lakay. Taarakupan kan agkan ka akastoy. Ay, kwa, mabit lang. Ne. Apay ka di. Sabali. Anya ti sabali lakay. Ay, kwa, awan. Mapudpudutan ak gayam. Ay, ilukat ko nga ron ti tawa alakay. Sanan. Nasa isayat mo iti datarlatan ti pagturugak. Anya? Ay, usarat to'y may isa nga ulas. Ay na, makapasurunday ta, Gardo. Tas lasan kamot anaragsak anagawi din ti asawam anak ko. Ay nawaw, no amuyo laang tatang. Tiyan niya, Naturog ti asawak iti datar. Kaslamat tan saan nakakailiw. ay nawaw, apay ka na. Mapudpudutan ka no, tatang. Nagsarita kayo ananapat, ang mga nupudnumit ang mapudpudutan anak ko. Amangan kit din no, adda babae na. Wano saan? Ang mga malo, Noan niya, tatang. ang mga no saan na amanusan tisang aw mo anak ko. Kaano pa'y ngamin idinaudi ang nagtutbras ka? No kayat yun ti agkape, da kayo matanti makaammo nga agtimpla. Sanda ka babaunan. Anya law na ti pagpupungtuta maya, bakit? May sakamat, Gardo. Saan kalat ako man anagaw awid no kastamat laang. Ay, nawaw.
Amok nga da sa bali a babae ti biyag mo. Agrason ka pailang anapudot uray saan met. Amo, bakit? Sika lang ti babae ti biyag ko. Pasensya ka na. Intom na minsan, di mo ngamin liplipatan ti agtutbrush. Agpapada kayo. Pati pa nag-toothbrush ko, big deal kada kayo. Di mo ka di amo ang makatipid tayo, gapo kanya. Saan matadakas ti agtipid? Saan kumakasta? Agasam ta once a week ti pa nagtutbrush mo? Jakman, amo kada kayo. Ikanak man iti bawang, tatang. Apay, ano mo ti bawang syuling? Itapal ko kumaitingipin ko. Nagsakit ngamin. Anya, Epektive ka no day chay no nasakit tingipin. mapan ka kidiag padintal Ang mga nukumaro pa data. Manulaang matibawang, tatang. Ay, di ka agararami na nakaw. Kasano no aging piksyon. Sapay kas nalimtig mo tag gams mo. Ay, sus! Maikato ka di matlaang, tatang. Ay, nawaw. An-anuam ti bawang, tata? Itapal ka nun ni Kumarim Asyonay itinasakit ang ipin na. Ay! Talaga? Ay, naalain yun aday toy. Isuti itadyo kan kwa na. Anya nga dito? Dental care. Regalok para kan kwa na. Amok nga ging gaita, ket nasakit pa lang tinakim na kanyak. Ang maawatak. Ta nasakit sa ngamin ti panagsasaok kan kwa na. Agyaman ako na ilan Awanan yaman na, tata. Ay na, ibagayon tuman ka ni Marisyoning. No nasakit tingipin na, mapan agpa-dental. Tanariga ti ma-infeksyon. Nangruna pa'y, no kumkumpormi ti taptapal na. Anya mananday tagardo. Naggapo ka nila ni... Nila ni ama naguyaw. Anya ngay matday tanga inted na. Isumot ti ko na ni tatang. Dental care mo tinakasurat iti karton anak kay kargaan na. Oh. Na, toothbrush? Toothpaste? Anan wag kumadagita. Talaga na puskul ti pa nag-group-group pa day jay alani. Unay kalakid din na bakit? Si kalangarudo, hindi in regalwan da. Si kapay tinaarte. Di baga nakit de, kaya't naklaang nga asaran, iso akastat in regalo na. Man, ano nga min aya, no sagpaminsan laang nga ag-toothbrush da tao. Matay da aya. Concern siguro di tao kun ka bakit? Saan nga min apanagtipid ti kasta nga raramiden? No ngay may impeksyon tingipan, wano gams mo. Amom syunay anak kao. Si kama lang ti makagapaw no apay nga umat adayaw dagiti tattao king ka. Siyak gayam manan ti agad just no kastalaang. Ay nawaw. Rumpeng laeng ta si kama ti ayan ti parikaw. Anya nga ro ti aramidag tatang. Ay wanam ti bagim Kanayunem tag toothbrush. Urawan ti papanam ag toothbrush kalata. Ay nawaw. No kasta ti aramida. Sigurado nga wanan tag reklamo. Kun tapno isaw ti surutin ni Jojo nga anak yaw. Agbaling ka kuma-role model iti anak yaw. Ipadas mo mangkit ding usaran, tinted ni Kumari Malani. Epektibo nga tatang. Sigurado dito anak ko. No sakti si ka, madlaw ang naggapoy dya abroday tayo. Adak ka diti papanam, nanang. Ha? Nagtoothbrush ka manan ngamin. Adak ka diti lakad mo. Ay nawaw. Si kakit di mat Jojo anak mo. Awan tilakad ko. Nagtoothbrush ak laeng tapno saan nga agreklamo dagiti kasangsangok. Nanang, kahit kumatag toothbrush. Ah? Ay kat umay ka ah. Kung nagtubag nga ringking ka. Nagmayat gayam tirik na tatang. Kitaan nyo. Epektive tinted ni Marilani kanyak. Mapanak tuman kit di iti ayan na inton madamdama. Way, ikam tumot itinatang ni Kumaray. Ariglado tatang.
Nay, sa di mo ti papanamba kahit. Mapanak iti ayan ni Marilani lakay. Ay nawaw. Nagpudaw mo tintingipon mo, bakit? Epektibo mat gayam ti inted ni Marilani kanyak lakay. At dapi mintas ka. Ang paisaw? Win, kunak to mo ngamin. At da pumintas ka. No mo mo aywanan ti bagim. Di nakangawin man akas talakay. Ay na, di kang angawan bakit? Pudno ti bagbagak. Ala, agrubat ka kitin. Mapan ka iti ayan ni Mari Malani. Ang mga no agtodo man naninton malag. Ay na wow! Nagmayat mo taisan mo, Mari Shuning. Nausar continental care nga in regalom kanyak, Mare. Ket, effective ka di. Kita am tingipan ko, Mare. Nagpodawan. Ay na wow! Saanan ay yellow and black? Wala. Mayat matgayam tirik na no kastoy, Mare. Kawan mo! No idikit once a week ti pa nag-toothbrush mo, pagbalinin mo 2 times a day. Ay, wanam at ibagim. Tapnosan nga agsapol iti sa bali ni Pari Gardo. Ay, nawaw! Kasta asyuning, ay wanam ti bagim. Di mo sadutan ti ag toothbrush. No maipapanmat iti panagtipid, saan adakas ti agtipid. Ngam kitaam kuma, ta saan mat ama isakripisyo ti salunat mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Alana, Anita. Sungbatan na kaon. Maasi ka mata. Nabayaga ko nga agar-aram kan ka. Unay ba't ti panang parigat mo kanya akon ngay? Ay nawa, di ka mat makaur-uray, Lupito. Agur-urayak nga rod, ang mga noad dapay agaram kanya ka nagugwapong am itisi ka. Ay nawaw. Kit agur-uray kalatan. Ibagam ano danam nama kunawan. Tapno amukmay no agaram ako niti sa balay. Dakulit ka man. Sige man langan, sungbatan kan. Tamangan no agaram ka pa iti sa baling agpaiso. Yes! Kamaw dyan na. Makaasawa ka na. Ay, Ay na, asawa dagos. kanya ngay nga rod. Iso nga rod nga inaram ka. Na makaasawa ko. Ay na wow, anya ti kunam Anita. Danunan dakan. Ay, wananang. Sinong bata ko ni Lupito. Kasarmat adagos ang tibagana. Anya ngay nga raw, no, day tama lang titurungam. Ay, wananang. Umayda dumanon inton Sabado. Ipapartik ton di may sakal ding. Tay suti ipasango kadakwada. Ay nawaw, kamaw dyanan na, makaramanak man ang itikal ding nanang. Ay na, di man ipakat ta kinarawat maun. Agbain kanto kumamat. Dim ipadlaw iti agbalinto nga asawam arawat ka. Ang mga no agbabaway, amang ikasarkan ka. Ay nawaw, ni nanang mat. Day talaang ti pagbabawyan na amang ikasarkan niya. Ay kawan na. Ang mga no makita na anarigat ka may talunan kat umatrasan amang ikasarkan ka. Nalabas kayo mat nanang. Uray narawat ak ata amok mat kag trabaho. Nalaingak mat amakitangdan nga agraep.
Agsaka, aglaba, agdalus iti umakan no anya pa'y di nga iparamid na. Munay, nagadon nga imbagam. No saan mo kaya ti mapagbagaan, ay di saan lang. At kami dito anak ko, balayan. Balayan ko na ay sunto mo lang, si tungpal na. Ay, nawa- tawaw. Ay, kawan aabalayan. Tangay, da kayo tinalalakyan. Anya kay ti plano yo, iti pa nagkasarto dagiti anak ta. Ay, kay numabaling ko maabalayan. Sa isang una ang nagarbaw. Basta tinapatag, makapagkasal na. Kahit anya nga iti makunam anita. Ay, nawaw. Ay, katwan ananang. Ay, manunto nga iti maparte ababoy. Ang damat tarakan ko talo ababoy. Umanay day jayon. Tadakkel damay. Ay, nawaw. Siguradong tuman karon ti busog kun Ay na, saan man aday tabusog ti ibagbagam si kadita. Pagtungtungan nyo pa'y kide, dagiti na dumapaggastusan yaw. Kasanungay, dagiti kawis yaw. Da kaminton ti makamo iti magastos para iti kawus na nang. Agabang kami na. Karaman ijayan ti badoy ko ni tatang. Kun dagiti abay. Ay, nawaw. Ay, kamaya garon Tapno saan tayo ngagpadait. Isubli tayo tulangan, intun malpas ti kasar. Alang aron, mayat na huwag kakatunusan tayo. Mayat, ba't saan kayo napili? Pumanugot kayo mat iti amin na kaya me. Ay, nawaw. Saan tayo matabak na nga balayan? Kanuan niya ti addaak, di iso ti anusan. Ay nawaw, natulag gaya man ti kasaryo ka ni Lupito, Anita. Ay, iwan, Andrea. Umay kayon to Pizza 20 inton Septembre. Imbag ka pa'y tamakiasawa kan. Ay, nawaw. Apay, makas-asawa ka matin aya. Awan pa'y ngarod ti mangi kasar kanyak. Awan aya ti agar-aram kan ka. At damat, ngam agutang-utang damat dito istor ko. Ay, nawaw. Imbis nga agpakitang gilas da kumakan ka, tapnosong batam ida, utangan da ka mat. Uwan ngarod di uray aw-awan mo't ano umot utang damat. Ay, excited ako ni ti kasarta nita. Uray ka natulag mo ti kalay sa ta. Agkaidatan. Ay, nawaw. Di kalakot makaur-uray yan. Asidag lang arudan. Saan nga rudin? Alan agkaidatan Ay, nawaw. Saan ang mabalin Noy, matras kan ngay. Di awan maaramida kon. Ay, nawaw. Apay nga umatrasak ngay. Basta, diyak kayat nga kaid nata. Aguray taging gamalpas ti kasarta. Yan, dama bukod kong nabalay. Di agawid tan ijay. Isunto mo lang ti pagawid aminton malpas ti kasarta. Karkaron na diyak kayat Ibagadan to pa ay asyak ti sana makaururay. Baka ibagada nga indanon ko ti bagikun ka. Ay, nawaw. Itatanalpasan ti kasaryaw. Mabalin mo ti makiawid ka ni Lupito, balay na, Anita. Ay, naku, anya nga tatirik na ti adda asawa na nanang. Ay, ada asikaswa mo na. Ada ilabam, ada ilotwam, idasaram iti kananda, kasjay. Kan agdalos ka, iti balayaw. Ay, nawa, kasjay aya? Kat ni Lupito ngay nanang. Anya ngay mati aramidan na para kanyak. Ay, kat iso ti agbirok iti pagbiagyo tagay awan pa'y matanak yaw, di uray tulungan pa'y laang amanggad. Numalpas mo amin at trabaho medyo balayaw, di agbirok ka magtitipakitang ganam. Kasi niya, ay nawa, ay isuang nga rod nanang. Adakon bakit? Iluto mo, ito'y ginatang ko asidahan. Ay nawa, anya ngay day talakay. Pitchay, sagpawam iti sardinas. Ay nawa, ay,
Anyamat to. Di pa'y gumatang iti karni mat. Ay, anyang itar aramidem dita. Di mo samak kayat ti aglutaw. Ay no, ay kayat ko alakay. Ang may mayat ko mati agluto no, karni ti iluto. Ay, pasensya kan ba kay? Nakapoy ti diskitar ko ita. Kan dakkel ngamin ti nagastos idi nagkasarta. Iso nga aganos ka pailang wan. Anyapay ngay nga rod lakay. Ay, tsak maka ano si ti kastoy. Puro mo't natin ti masidsidan. Agtrabaho ak man laangan tapno makaramanak matitik karni. Sipod nagden nga kami ka ni Lupito. Diyak pa'y makaramanan iti karni. Idi laang panagkasarmi tinagumumak iti karni. Ay, agrubwatak. Mapanak iti balay da ang kilkilo. Damagak man no da ipatrabaho na. Ay, nawaw. Imbag man tayo may ka. Ado ti trabaho nga agur-uray. Nga mawan matang danak. Apay ngamin adidak ayaban nga itata. Ay, kung naknusan mo na kaya ti makitang daan. Nakiasawa ka mutin. Ay nawa, kayat kulat ta at agtrabaho tata. Awa, masidaan na imas na jak agtrabaho. Ngay Lupito. Agtrabaho ba? Ay na tata, puro mo natang ti paspasida na kanya. Kastaya. Ala, agtrabaho ka kanya. Nalawa di ka may sa. Ay, narutan dan ka awam matang danak nga gay. Tabisi mo't amin nang iti adda umana. Ay nawaw, manungay titangdan ko iti inaldaw tata. Kas iti sigud 500. 500 ti one day. Amok makidingalis to ti garaw mau. Iso apat ti kajak malugi kang ka. Ay nawaw, igatang ko amin iti karne iti 500 a maswildok ita tata. Ay adumat den apandangan ko siguro ging gamay boss. Ay nawaw. Ay, sikalat yag sida? Ay kauwan tata, birok ko mat. Apay ngamin ngay asan agumatang iti karne ni Lupitaw. Saan ko nga ikarga iti ref dagitoy a karne? Asinakit day sakto ibilag. Malamtumat nun nga gawawid ni Lupito. Ilamang kong tumatan tapno saan na makita insun sumangpag. Aday ta, nailasin kon to'y asinak. Ibilag kuntong inton bigat, sakbay nga apanak man agaigan. Umanayon to'y may sagret nga ilasin ko asidak. Uray ta nagdakkel mo tagret. Ay nawaw, iluto ko tamangana ko. Nay, apay ngay ba kay? Di ka magmangan. Naimas mo, to'y linuto mo yung sangpet ka. Torta atarong ko naman. Ay nawaw, makan kalatan sa anak nga rod mabisin. Sidak nga ro dami na nabanuga ka, ito na pan nagtrabaho. Wen, si daom latan. Di nakpabasulo na, no agbisin ka yung madamdama. Wen, kunak lang arudan. Sige, panawan kan dito'y kusina. Talaga dyan malapdan titurog ka. Ay nawaw, nagadumat a karne, dagitaan na ibilag di talikod ti balayaw a nalabsak. Mayat sakit di ti birok ni Lupito ado ti abastuyaw. Ay nawaw, saan ani Lupito ti gimatang iti day tananang? Siyak. Apay, adan trabaho. Kapilitan ang nagtrabaho tadimat gumatang ni Lupito iti karne. Puro matnatang. Di kapilitan nga agtrabaho akon, tapno damat igatang ko iti karne asidak. Ay nawaw, sika lang tagsidsida iti karne. Ay katuan ananang, idulin kon tumanan inton madamdama dagita tapno saan makita ni Lupito. Ay nawaw, madidikas ta anak ko. Si dain niyo angadwa. Ay gungguna na nanang, apay ngamin tayong imutan na. Di pa'y mat gumatang iti karne. Ay sos. Kaslasaan mo nga asawa no kasta.
Nagadumanon asa uyo. Mabitla nga, tayalan kayo iti ihawid yo a karne. Imbagla apang rabyan yo, nanang. Ay, nawaw. Anita, bulong na man yung martilyo ni Lupito. Diya, mabiro ka nun martilyo. Mabitla ang tatang talaag. Ay, dumanon kayo pa yata, birukag pa'y. Alang araw. Umunay ka ko. Nagadumot a karning agkaraibitin di ta nga ito titawad. Una ni Lupito, nakapsok ti diskitar da ita. Nagloko diya tao. Kasaok tuman. Imutan nagsama ni Lupito. Ha? Apay di nak pinautahan nga. Hindi umot. Na nga. Tinkwana. Kunam anak kapsot ti diskitaryo. Nagaduma a karne tinakabitin iti balayo nga ibilbilag yaw. Ay nawaw. Ay, agtagtagainip kay kaditatang. Kano nabayag adya nakaramraman iti karnay. Ay nawa, di kan aglastog. Napanak bimulo di ti martilyaw kin Anita. Kit nakitak dagiti ado a karne a nakabitin. Awan amok di tatang. Jak amo nga da karni nga ibilbilag ni Anita. Ay nawa, nagloko ta sawa. Kaya nasawan, isulang tansit sida iti karne. Isumutla asa namang mangan iti rabi ay. Siguro, nalpasin anangan. Iso adi na kahit ti makisango kanya kamangan. Maday, ti ugalit asawa. Agtip-tipidak tapno darasak makaurnong para iti masakbayan may. Iso jak gumatgatang iti karne, tatang. Kaya't asawan ti asawa. Tibirok na. Igagatang na iti karne. Ay nawaw. Ha? Ay wala ah. Apay ngay, tadinak ba't ik-ikkan iti karnay. Si putak ni Anita. Tiyam muna. Kit napanak nagtrabahon. Ngam adak lang dito kasupukan ngagsisiim. Ni, Bajay. Inala nang agpaiso ti agdan akayo. Kit impasanggir na itilikod ti balay. Imunog manay. Mapan na siguro alain ti bilag na karne. Ay nawaw. Agpaisaw. Ado ti awit na karne. Dajay. Imulin. Kat ibilag nan dagiti karne. Na, bigla mo't anababtugon ni Anita. Ay, inakarayatan. Anita! Ay sus! Awan mo't puot man. Ay, imposible mo't anadangran. Nababalaang mo tinakatindagan na. Ay, tinasayat. Itaray ko di ospital. Sa dino ti ayan ko. Ay, nawaw. Ada ka dito ospital. Bakit? Apay, anya tinapasama kanyak. Di mo malagip. Tinapasamakan ka? Huwag, malagip kon. Agibilbilagak iti karde. Idi biglaan na ulawak at naot balansak. Malagip mo mat siguro. Madama nga gibilbilag ka kadagiti si daw makarnay. Idi simro siguro ti high blood mo. Iso nabanitog ka na. Ay, nawaw. Apay nga, mom. Sinipsiputan ka Naibaga ngamin ni tatang, nakita na nga adot ti karni nakabilag. Siniputan ka mga agpaisaw. Kat ita, ay, high blood kan. Bukbukudam ngamin dagiti karnay. Bawal itang agsida ka iti karnay. Agyaman ka ta mild stroke lang, tinapasamakan ka. Ang maulit pa'y kanaw. Ay, delikado kan. Isong ay sardeng mo ti agsida, no kayat mo pa'y ti agbyag iti napaot. Anya ngay dagita nagado a bit-bit mo lakay. Karne baboy
Nabayag nga inimutak ti bagik. Takayat ko ti makaornong. Ita, kayat ko matiag sida, oray sag paminsan. Ay nawaw, ay kaya't kumatday talakay. Ay iyag mo man tayo dubog. Ay na, nagimas lakit din. Karkaro no, taba na. Ay, siyak tagluto iti sidak. Siyak lang tiag sida. Adda parya dita sida. Isu ti ilutong. Sana mabalin nga agsida ka iti karne. Tamang ano, maistok ka man. Kwartak pa'y ngarod ti usarim agastusan iti ospital. Ay nawaw. Ay nawaw! May salaeng tipyak tayo. Rumbang na laeng ngarod nga aywanan tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Alana, Anita. Sungbatan na kaon. Maasi ka mata. Nabayaga ko nga agar-aram kan ka. Unay ba't ti panang parigat mo kanya akon ngay? Ay nawaw, di ka mat makaur-uray, Lupito. Agur-urayak nga rod, ang mga noad dapay agaram kanya ka nagugwapong ang itisi ka. Ay nawaw. Kit agur-uray kalatan. Ibagam ano danamnama ko nawan. Tapno amukmait no agaram ako niti sa balay. Dakulit ka man. Sige man langan, sungbatan kan. Tamangan no agaram ka pa iti sa baling agpaiso. Yes! Kamaw dyan na. Makaasawa ka na. Ay na, asawa dagos. Kanya ngay nga rod. Isong nga rod nga inaram ka. Na makaasawa ko. Ay nawaw, anya ti kunam Anita. Danunan dakan. Ay, wananang. Sinong bata ko ni Lupito. Kasarmat adagos ang tibagana. Anya ngay nga rod. No, day tama lang ti turungam. Ay, wananang. Umayda dumanon inton Sabado. Ipapartik ton di may sakal ding. Taiso ti ipasango kadakwada. Ay nawaw, kamaw dyanan na. Makaramanak manan iti kalding nanang. Ay na, di man ipakat ta kinarawat maun. Agbain kanto kumamat. Dim ipadlaw iti agbalinto nga asawam arawat ka. Ang mga no agbabaway amang ikasarkan ka. Ay nawaw, ninanang mat. Day talaang ti pagbabawyan na amang ikasarkan niya. Ay kawan na. Ang mga no makita na anarigat ka may talunan kat umatrasan amang ikasarkan ka. Nalabas kayo mat nanang. Uray narawat ak atamok mat agtrabaho. Nalaingak mat amakitangdan nga agraep. Agseka, aglaba, agdalus iti umaken no anyapay dita nga iparamid na. Munay, nagadun nga imbagam. No saan mo kaya ti mapagbagaan, ay di saan lang. At kami dito anak ko, balayan. Balayan ko na ay sunto mo lang, si tungpal na. Ay, nawa. kawaw. Ay, kawan, aabalayan. Tangay, da kayo tinalalakyan. Anya kay ti plano yo, iti panagkasarto dagiti anak ta. Ay kay numabaling ko maabalayan. Sa isang una ang nagarbaw. Basta tinapatag, makapagkasardaan. Kahit anya nga iti makunam, Anita. Ay, nawaw. Ay, katwan ananang. Ay, manunto nga iti maparte ababoy. Ang damat tarakan ko talo ababoy.
Manay day jayon. Tadakkel damay. Ay nawaw, siguradong tuman karon ti busog kun Ay na, saan man aday ta busog ti ibagbagam si kadita. Pagtungtungan nyo pa'y kide, dagiti na dumapaggastusan yaw. Kasanungay, dagiti kawis yaw. Da kaminton ti makamo iti magastos para iti kawus nanang. Agabang kami na. Karaman ijayan ti badoyo ko ni tatang. Kun dagiti abay. Ay nawaw, ay kamaya garon Tapno saan tayo nga agpadait. Isubli tayo tulangan, intun malpas ti kasar. Alang aron, mayat na huwag kakatunusan tayo. Mayat, ba't saan kayo napili? Pumanugot kayo mat iti amin na kaya me. Ay nawaw, saan tayo matabak na nga balayan? Kanuan niya ti addaak, di isaw ti anusan. Ay nawaw, natulag gaya man ti kasaryo ka ni Lupito, Anita. Ay iwan Andrea, umay kayon to pizza 20 inton Septembre. Imbag ka pa'y tamakiasawa kan. Ay nawaw, apay, makas-asawa ka matin aya. Awan pa'y ngarod ti mangi kasar kanyak. Awan ayat agar-aram kan ka. Adamet, ngam agutang-utang damat dito istor ko. Ay nawaw, imbis nga agpakitang gilas da kumakan ka tapnosong batam ida, utangan da ka mat. Uwan ngarod di uray aw-awan mo't ano umut utang damat. Ay, excited ako ni ti kasarta nita. Uray ka natulag mo ti kalay sa ta. Agkaidatan. Ay nawaw, di kalakot makaur-ura yan. Asidag lang arudan. Saan nga rudin? Alan agkaidatan Ay nawaw, saan ang mabalin Noy matras kan ngay, di awan maaramida kon. Ay nawaw, apay nga umatrasak ngay. Basta, tiyak kayat nga kaidnata. Aguray taging gamalpas ti kasarta. Yan tama bukod kong nabalay. Di agawid tan ijay. Isuntuwi lang ti pagawid aminton malpas ti kasarta. Karkaro na tiyak kayat Ibagadan to pa ay asyak ti sana makaururay. Baka ibagada nga indanon ko ti bagikun ka. Ay nawaw. Itatanalpasan ti kasaryaw. Mabalin mo ti makiawid ka ni Lupito balay na dita. Ay naku, anya nga tatirik na ti adda asawa na nanang. Ay ada asikaswa mo na. Ada ilabam, ada ilotwam, ida saram iti kanan na kasjay. Kan agdalos ka iti balayaw. Ay nawa, kasjay aya? Kat ni Lupito ngay nanang. Anya ngay mati aramidan na para kanyak. Ay, kat iso ti agbirok iti pagbiagyo Tagay awan pa'y matanak yaw, di oray tulungan pa'y laang amanggad. Numalpas mo amin at trabaho medyo balayaw, di agbirok ka magtitipakitang ganam. Kasi ay nawa, ay isuang nga rod nanang. Adakon bakit? Iluto mo, ito'y ginatang ko asidahan. Ay nawa, anya ngay day talakay. Pitchay, sagpawam iti sardinas. Ay nawa, ay, anya matan. Di pa'y gumatang matiti karnimat. Ay, anyang itar aramidam dita. Di mo samak kayat ti aglutaw. Ay nawa, ay kayat ko alakay. Ang may mayat ko mati agluto no, karni ti iluto. Ay, pasensya kan bakit? Nakapoy ti diskitar ko ita. Kan dakkel nga minti nagastos idi nagkasarta. Iso nga aganos ka pailang Wan. Anya pa'y ngay nga rod lakay. Ay, tsak maka anos iti kastoy. Puro mo't nating ti masidsidan. Agtrabaho ak man laangan tapno makaramanak matiti karni. Sipod nagdan nga kami ka ni Lupito. Diyak pa'y makaramanan iti karni.
Idilaang panagkasarmi tinagumumak iti karni. Ay, agrubwatak. Mapanak iti balay da ang kilkilo. Damagak man no da ipatrabaho na. Ay, nawaw. Imbag man tayo, Micah. Ado ti trabaho nga agur-uray. Nga mawan matang danak. Apay ngamin adidak ayaban nga itata. Ay, kung naknusan mo na kaya ti makitang daan. Nakiasawa ka bitin. Ay nawa, kayat kulat ta at agtrabaho tata. Awa, masidaan na imas no jak agtrabaho. Ngay lupito. At trabaho ba? Ay na tata, puro mo nateng ti paspasida na kanya. Ah, kastaya. Ay, ala, nagtrabaho ka kanya. Nalawa di ka maisa. Ay, naruutan dan ka matang danak nga gaik. Tabisi mo't amin nang iti adda umana. Ay nawaw, manungay titangdan ko iti inaldaw tata. Kas iti sigud 500. 500 ti one day. Amok makiding alis to ti garaw mau. Iso apat ka jak malugi kang ka. Ay nawaw, igatang ko amin iti karne iti 500 ama swildok ita tata. Ay adumat ten apandangan ko siguro ging gamay boss. Ah, ay nawaw. Ay, si kalatyan sida? Ay kauwan tata, birok ko mat. Apay ngamin ngay asan agumatang iti karne ni Lupitaw. Saan ko nga ikarga iti ref dagito'y akarni? Asinakit day, sakto ibilag. Malamtumat nun nga gawawid ni Lupito. Ilamang kung tumatan, tapno saan na makita in sumangpag. Aday ta, nailasin kong to'y asinak. Ibilag kuntong inton bigat, sakbay nga apanak man agaigan. Umanayon to'y may sagrat nga ilasin ko asidak. Uray ta nagdakkel matagrat. Ay nawaw, iluto ko tamangana ko. Nay, apay ngay bakay? Di ka magmangan. Naimas mo, to'y linuto mo insang putkaw. Torta atarong ko naman. Ay nawaw, makan kalatan sa anak nga rod mabisin. Sida nga ro dami na nabanugak ka, napan nagtrabaho. Wen, si daom latan. Di nakpabasulo na, no agbisin ka ton madamdama. Wen, kunak lang arudan. Sige, panawan kan dito'y kusina. Talaga jakon malapdan titurog ka. Ay nawaw, nagadumat a karne, dagitaan na ibilag di talikod ti balayaw a nalabsak. Mayat sakit di ti birok ni Lupito ado ti abastuyaw. Ay nawaw, saan ni Lupito ti gimatang iti day tananang? Siyak. Apay, adan trabaho. Kapilitan ang nagtrabaho kadimat gumatang ni Lupito iti karne. Puro matnatang. Di kapilitan nga trabaho akon, tapno damat igatang ko iti karne asidak. Ay nawaw, si kalaan tagsid sida iti karne. Ay katuan ananang, idulin kon tumanan inton madamdama dagita tapno saan makita ni Lupito. Ay nawaw, madidikas ta anak ko. Si dain niyo angadwa. Ay gungguna na nanang, apay nga mintayim imutan na. Di pa'y mat gumatang iti karne. Ay sos, kaslasaan mo nga asawa no kasta? Nagadumanon asa uyo. Mabitla nga tayalan kayo iti ihawid yo akarne. Imbagla apang rabyan niyo, nanang. Ay nawaw. Anita, bulong man jay martilyo ni Lupito. Diya, mabiro ka nun tayo martilyo. Mabitla ang tatang talaag. Ay, dumanon kayo pa yata, birukag pa'y. Alang araw. Umunay ka. Magadumot a karning agkaraibitin di ta nga ito titawad. Una ni Lupito, nakapsok ti diskitar da ita. Nagliloko diya tao. Kasaok tuman. Imutan nagsama ni Lupito. Ha?
Apay di na pinautahan nga. Hindi umot. Oh, nga. Tingkwana. Kunam anak kapsot ti di sekitaryo. Ngam nagaduma akarne tinakabitin ije balay yung ibilbilag yaw. Ay nawaw. Ay, ang tagtagainip kay kaditatang. Kano na bayag adya nakaramraman iti karnay. Ay nawa, di kan aglastog. Napanak bimulo di ti martilyaw kin Anita. Kit nakitak dagiti ado akarne anak kabitin. Awan amok di tatang. Jak amo nga dakar ni nga ibilbilag ni Anita. Ay nawa, nagloko ta sawa. Kaya nasawan, isulaang tadsit sida iti karne. Isumutlaasa namang mangan iti rabi ay. Siguro, nalpasin anangan. Isu adi na kahit ti makisango kanya kamangan. Maday, ti ugalit asawa. Ay, agtip-tipidak tapno darasak makaurnong para iti masakbayan may. Isu ajak gumatgatang iti karne, tatang. Kaya't asawan ti asawa. Tibirok na. Igagatang na iti karne. Ay, nawaw. Ha? Ay, wala ah. Apay ngay, padinak mo't ik-ikan iti karnay. Si putak ni Anita. Tiyan muna. Kit napanak nagtrabahon. Ngam adak lang dito kasupukan ngagsisiim. Ni, Bajay. Inala nang agpaiso ti agdan akayo. Kat impasanggir na itilikod ti balay. Imunog manan. Mapan na siguro alain ti bilag na karne. Ay nawaw. Ha? Agpaiso. Ado ti awit na karne. Dajay. Imulen. Kat ibilag nan dagiti karne. Na! Biglamot anababtugan ni Anita. Ay, inakarayatan. Anita! Ay, sus! Awan mo't puot man! Ay, imposible mo't anadangran. Nababalaang mo tinakatindagan na. Ay, tinasaya ka. Itaray ko di ospital. Sa dino ti ayan ko. Ay, nawaw. Ada ka dito ospital. Bakit? Apay, anya tinapasama kanyak. Di mo malagip. Tinapasamakan ka? Wen, malagip kon. Agibilbilagak iti karde. Idi biglaan na ulawak at naot balansak. Malagip mo mat siguro. Madama nga gibilbilag ka kadagiti si Dam Makarnay. Hindi simro siguro ti high blood mo. Iso nabanitog ka na. Ay, nawaw. Apay nga, amom. Sinipsiputan ka Naibaga ngamin ni tatang. Nakita na nga adot ti karni nakabilag. Siniputan ka mga agpaisaw. Kat ita, ay high blood kan. Bukbukudam ngamin dagiti karnay. Bawal itang agsida ka iti karnay. Agyaman ka ta mild stroke lang, tinapasamakan ka. Ang numaulit pa'y kanaw, ay, delikado kan. Isong ay sardeng mo ti agsida, no kayat mo pa'y ti agbyag iti napaot. Anya ngay dagita nagado abit-bit mo lakay. Karni baboy nabayag nga inimutak ti bagik. Takayat ko ti makaornong. Ang ita, kayat ko mat ti agsida, oray sag paminsan. Ay nawaw, ay kayat kumatday talakay. Ay iyag mo man tayo dubog. Ay na, nagimas lakit din. Karkaro no, taba na. Ay, siyak ti agluto iti sidak. Siyak lang ti agsida. Adda parya di ta sida. Isu ti ilutong. Sana mabalin nga agsida ka iti karne, ta mga maistok ka man. Kwartak pa'y ngarod ti usarim agastusan iti ospital. Ay nawaw. Ay, nawaw! May salaang tibyak tayo. Rumbang na laang ngarod nga aywanan tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw!
para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.